¿Cómo suenan las alertas sísmicas en otros países? Primero va a aparecer el nombre del país. Después se pondrá un audio y la bandera. Si aparece tu país, baja el volumen para evitar falsas alarmas. Vamos a empezar por Norteamérica. En Canadá la alerta sísmica suena muy fuerte, y este audio te asusta y así suena. En Estados Unidos suena como un siren EAD en caso que estén en guerra. En México la alerta sísmica suena en caso de sismo y suena horrible. Alerta sísmica. Alerta sísmica. Suscríbete y deja tu like para la parte 2.